cara apakah kita membalas kebaikan dia? Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia. Kasih-Mu besar. Kasih-Mu besar, Tuhan. Kau pulihkan hidupku. Kaulah harapanku. Kaulah harapanku. Kami berdosa di hadapan-Mu, Tuhan. Hidupku dalam-Mu. Terima kasih. Terima kasih, Tuhan. Kau selamatkan hidupku. Dengan apakah kubalas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur pada-Mu. Dengan apakah kubalas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur.